Televidentenan bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia tiki di Taekwondo. Nos ta papiando, nos ta papia tiki di un organisacion cu ta moviendo henter aña largo y nan ta bezig ta preparando ya pa figura bo cu nan tin ya nan fecha di Christmas dinner di otro aña geset caba. Invitacion ta saliendo pa e aña aki. Nos ta referiendo na Brazil Taekwondo Stichting y su representante pa awe si nos ta nada mas y nada menos Mister Klaber, Alberto Klaber himself. Nos ta un time out. Kore ke nos bin bek, nos ta kombersando ku meneer Alberto Klaber. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Alberto Klaber di Brazil Taekwondo Stichting. Alberto, m'a mira ku weekend ku a pasa a bai bon ku benta di di kalender. Si, e kos ta ku nos ta lamentá tambe ku nos a kuminsá kuater di tardi en bes di mainta. Piki ta pasa ta ku OTK sinku e weekend ku ta bini na Kòrsou tin hopi prioridat. I asina nan tur e focus ta bai den muchanan. Si, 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 pasobra nos no ke. Mi a bisa nos ke gana Kòrsou. Perde ken ku ta, pero Kòrsou nos ke gana. Tremendo. Kuantu kuantu bai? Nos a bende shen i sesenta i piko kalender e djasabra. No malo. Nos a bai bende hopi mas, nos a bai lat. Claro. So si bo wak e siman prome ku nos a bai na na Palm Beach nos a bende 288 i kompra ku esei loke nos a haña tip tambe na Palm Beach ta 988 florin ku diesinko sen algo asina na tips. Sí? Sí, pasobra tin hende. Hende no tin yuda boso? Kompra la. Mi ta mi ta krai asina nos pueblo, nos pueblo ta Veleu nan ta saka e plaka pa duna seno komo kalender òf nan duna tip pasobra kiko ta pasa e bus ta gasta nos pa luna 800 i piko florin pa luna. So e ta e tin e bus ta kore buska muchanan for e kas, trese nan training, buska otro i buska otro grupo trese nan training, hiba e prome grupo pa e kas, bini kabo. Dus e bus ta kore hopi pa dia i e mester mantenshon. Dus e plaka nei ku nos a haña komo tip e ta wòrdu usa pa Mantené e bus. Sí. Mantené e bus. Tambe m'a wita algo ku m'a kere ku ta reglá den tur deporte. Mi sa ku ta e problema ku bos tin ku mayornan. Pasobra mi sa den beisbòl e ta di ku un tempu e tabata asina ku nan ta dròp òf e muchanan despues di dos ora bin buska nan ke kos òf tres ora. Kual kual personalmente mi sta kompletamente kontra. Ami tambe. Taekwondo na Brasil a bira e mesun kos. Mi a bisa e ta un dròp òf sènter. Kinan no ta un dròp òf sènter. Nos tin mucha ku nos sa mes ken ta nan mayor. Ami sa ken ta mayor nan. No por. Bo ta manda invitashon dos, nos a manda dos karta invitashon pa invitá e mayor. Manda ken ku ta pa bini. Kiko ta e meta ku bo sta mandando invitashon pa e mayornan? Kiko bo ke logra? Nos ke pa e mayornan e muchanan tambe ta parti di e Baile Tecno Nos no yega drop porque no. Nos ke nos ke pa e mayornan sa unda nos ta bai, kiko nos tin plaña i unda nan por yuda pa nan mes e muchanan. Pasobra tur aña nos tin interkambio, nos tin regalo pa e muchanan. Dus anos no sa kiko e mucha ta gusta komo regalo. Dus e nan e nan kiko ta pasa ora e regalonan ta na Aruba. E mañana tin ku paketá nan. Pa nan mester mucha nan pa sinta den un ka, entonces pa nan skonde nan pa di Seni Paskua. Pero awor ki ki ta pasa e mucha ku mayor no ta bin, nan no por partisipá den Seni Paskua, so absolutamente mi por bai duna bo. E mester algu Nan tin chèns di partisipá ainda si nan si nan reakshoná riba bo reunion ku bo pidi nan awor aki? Promé ku 24 novèmber. Promé ku 24 novèmber? Ainda so tin tijd zat mi nan ta bisa nan Tijd zat, porque nos a pone dos reunion i kada bes kada bes nos a haña dos mayor. Oké, pero no nada, awor ora. Mi ta imagina mi ku mayornan tambe ta trese nan muchanan. Bon, e bus ta buska hopi nan, tin ta biba den bario mes, bo sa kome, pero e kos ta ku bo tin ku duna kisera algu di bo banda. Komprendibel. Televidente, laga nos bai pa time out kòrtiku asina ke nos bin bèk nos ta kombersando mas ku señor Alberto Klaber di Brazil Taekwondo Stichting. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Di kuantu mucha nos papia aki? Dieseis nobo. Juni dieseis na mayor no binti ainda? Dos. Dos a bin, dieskuater? Ya bin dos, despues a bin dos trobe. Dos, mesun dos ta of otro dos? No, otro dos nan, pero. No, mi ta kere, mi ta kere lo ta na su lugar, sugerencia, sugerencia. Boso como, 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 como organisacion, boso bestuur, sea ta bai topa unda ku nan kier boso topa ku nan òf bisa nan boso bin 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 sentro di bario nos tin reunion tal dia nos ke kombersá ku boso riba kiko ta pasando den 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 Brasil. No, e kos ta ku Brasil ta konseho ta situá na Brasil, tur kos ku nos hasi e ta wòrdu hasi na sentro di bario Brasil. E lugar ei no ta diskonosí pa niun hende. I tur lo nos tin aktividat e den tur lo nos tin car wash. Ni e sèn nan ta presentá pa diske yuda laba un outo òf yuda hasi algu. Tur mucha ku ta trena Brasil no ta paga ni kontributie, eksamen geld, wedstrijd geld, nada. Wak, wak, mi ta kere, mi, Nos ta mi invertí ta, mi ta, hopi nan. mi ta, mi ta pensa hardop ora ki nan, no? Nan no ta sufisientemente motivá. No, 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 mi ta bisa bo, pasobra ku kisas nan no tende tur lokual bo ta papiando ora aki. Pasobra si nan no bin serka bo, nan no tende bo. Bo sa kuantu ku mi kai pensa nos ta manda pa siman? Na unda? Ku mi kai pensa kiko nos hasi? No, no, mi ta komprende esei, pero wak, e tipo di, e tipo di gevalnan kinan, bo tin ku tackle nan personal. No se sa mi sinta nan mayornan. Muchanan ta wòrdu gewoon Pero bo por hesa toch, bo por hesa. Anto, sa ki ta kos ku nos ta bringando no awoki. No ta ke bira un trend, no? Bo ta mata bo organisashon. Ta yega un momento asina ki ku nos bisa oke, te kinan ta basta. So ama bisa kaba ku te kinan ta basta. Liendo a bisa e mesun kos ku no por sigui asina aki. Bo ta mata bo organisashon asina? No, e kos ta ku nos ta traha duru pa otro. Anto no ta idea. No ta idea pa tur hende traha, tur hende traha huntu pa e koki bira un solo, un solido pa nos tur bai dilanti. Ke ta pasa ta ku mi a bisa tambe den reunion, e TK sinku ta algu ku ta ku ta schuif su mes den atleta kada aña. Rashid Hakim a bira bieu kaba. Awoki nos tin e dosnan ku ta Samuel Jones ku Rashid. Nan ta bai dos aña, pero what about esun ku ta biniendo awoki? Dus nan mayonan tin ku e ta un kontinuitet. Prepará nan, juist. Dus nos pa nos pasai nos ke nos mayonan sa wòrdu envolví pa sa kiko ta Hey, by the way, meta. mi ke sa tin un kampeonato mundial di TK vijf? No, TK vijf no. Di kadet ta mundial otro aña juli. Anto esei ta, semana esa papia esei ta den reunion ta ku e ta hasi pa nos hopi mas atraktivo ku nos kombinashon ku lokual nos ke hasi pa 2015. Ok, ok. Ta na unda ta bai ta? No ta bai den detalles den esei ainda pasobra nos ta wardando. December bo ta bisa no? Si, Henk Meijer ta bin december i ta bai splika tambe den plaka chikito. Laga Henk Meijer bin kinan den programa E lo bin den programa pa splika kiko tur, pasobra el a bin ke dia anto a manda idea fantastiko i nos di nos ta bai bin. I kon ta bayendo ke esei? Bayendo bon pasobra e mucha ta bini nan kalender. Sa, Tin ke pa yega treshen kaba? Johnson Andel ta ta falta 48 pa yega treshen. Mi tin el del amornan ku ta bini di nan a bini di doshen i piko i bo tin hopinan ku ta bou shen i esunnan net entre shen ku doshen. Dus ki ta pasa ta nan tin te ende te december ta e deadline. No tin niun excepcion pa niun hende. No, mi ta comprende pero si nan hasi mas bo ta hinkando mucha nan den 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 nan e ta bon si pasobra nan ta siña plania nan nan dia. Si ta tal ora pa tal ora mi tin pa bende kon aki mi zorg pa mi bende nan. I kere mi i nan ta riba kaya tur dia nan ta nan ke bende. Manera mi tin un par Antonio ke bai, Marvin ke bai, Jose Andrel ke bai, e de la mor nan tres kier bai. E mama bisa kaba si nan no yega treshen treshen kalenda nan lo paga e diferensia. Dus bo ta para e mama bo sa kita hopi bon ta nos tin algu mayor ku ta stimula nan yunan. Nos tin wak e mama di Jose Andel e ta riba Jose pasobra e ke wak su yu hòmber krese mes ku de la mor nan e Kon bieu mi sta? E tin 12. E tin dos aña e ta e ta forma parti di e team otro aña pa bai Suriname. Dus ora tin car wash e ta e prome hende su mama ta e prome hende ku ta hasi plaka di car wash òf barbecue. Great, great, great. Stimulá mucha tambe, no? Sí, pasobra esaki Esei esei mi ta haña falta den e laga mi yama e grupo di dieseis ku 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 kisas kere mi e palabra ta motivashon. E mayornan no ta demotivá ei manera e mayornan di otro muchanan ta motivá. Pasobra hopi mayor, tur e otro mayornan si ta kontribuí. Sí, esei ta esei nos ta haña hopi grei ku e ta nos ta hasié pa nan, no pa nos, pasobra anos ta kere semper ku e atleta ta e futuro di mañana ku Dios. Anos ta hasi di nos banda pa e atleta bira grandi. Kita kita kiko ta e parti mas dushi esaki ta ku ora nos bai unda ku ta bringa internashonalmente nos bira ku medaya di prome, di dos, di terser lugar, esei ta un smile den nos kara. Claro, Esei claro. lokual mi Clifford ta kontento, ami ta super kontento pasobra koncho nos ta traha duru ku nos ta gana medaya pa Aruba. Bo komi? Anto esei ta duna nos un satisfakshon ku ta bisa e no. I awoki ku nos tin nos a split e grupo kaba di training. Ki dia boso a teka sinko? Djaberna nos ta bai na Kòrsou 31, bin bek dos di novèmber ku e kopa for di Kòrsou. Asina bisa kaba. Bisa Elon ka wak pa ta bon prepará pasobra anos a bin ku e kopa. Nos no wòrdu ku Surinam ku Merka pasobra nos a bai bari mòp nos a bari mòp. Pero Kòrsou ta nos ta nos kos ku nos ke gana. Nos tin dos aña ta gana nan kaba i nos tin tim nobo pero e tim nobo sa ku nan tin trabou pa hasi na Kòrsou. Televidente wou wou wou. By the way si boso a weten muchanan ta bende kalender ta hendenan di Brasil ta e kono stichting. Nan tin ku yega treshen kalender bendí pa nan bai di un e no ke revelá na nos ainda kiko e plan ta. Un plan masha grandi mes aparentemente ku lo ta na bienestar di tur e muchanan ku ta ehersiendo taekwondo. Dus kumpra un kumpra un un kalender for di nan pa asina nos por yuda e muchanan aki e engrandesé nan mes den e deporte di taekwondo. Teka sinku, manera manera Alberto di Kòrsou, prepará bo pasobra nos ta bin boso. Hermano pabien pabien pa e bon trabou ku ta hasiendo. Keep it up, keep it up.